الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Сураби руго замана сверула, сахал кирула, сунхехъу бачула, херлъун ратулайилан. Гьелъаб Рамазан моцӀ нилъеда лъачӀого тӀаде щун ратула. Аварагасул хӀадис нилъеда бицинзе ва ахир заманиялъ гьаб заман кин ине бугеб баракат гьечӀогойин абун. Гьеб жакъасеб къоялъ бищун гӀемераб нилъеда лъазе къваригӀараб жо буго бусурбаби ще нахъе ккун ругел абун. ГӀемерисел бусурбабазул бугеб унти буго, хӀакъикъат жоялъул лъачӀого телевизоралда цереги гӀодоркӀун, бусурбабазда тӀад бугеб хӀалалъухъ балагьун гӀоди. Амма жалго сунца гъуре хьезе гьарурал абун гъаз щибго гъалъул цӀех-рех гьабуларо. Ва унтараб къаркъала сахлъизе кканани щиб гьабизе кколеб абунги цӀех-рех гьабуларо. Нилъеда церехун рукӀаразул сагъаб къаркъалаялъухъ балагьун, лъикӀал чӀахӀиял Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀадамазул дал къаркъалабазухъ балагьун даб сагъ гьабиялде хӀаракатги бахъуларо. Гьелъ бусурбаби нахъе ккеялъе сабабин абун буго, анлъго сабаб бугила. ТӀоцебесеб гьеб сабаб абулеб буго ал-истибдаду сияси абун. Гьеб кколеб буго деспотизм, жакъасеб къоялъ абулеб рабовладельческая монархия абун. Мисалалъе босани, жакъасеб къоялъ бусурбабазул бугеб пикру буго, жакъасеб къоялъ исламалъул весаби цӀадирабаздалъун цӀачӀого, дунявиял агьвааздалъунги ва гьединго жодорго мехтелидалъунги цӀай. Гьелъ хъвадулеб буго бищун хатӀаблъун букӀанила гьеб бакӀалда гьоркьоб чӀужугӀадан. Гьей чӀужугӀадан гьес жодорго мекъиял афкаразда нахъги рилълъун ва гьединго гӀантаб гьага бичӀчӀиялда нахъги билълъун, гьей гӀадан тӀамунила бихьинчияс гьарулел вазаифал жинда жинца гьаризе. Ва гьединго лъабабилеб сабаб кколеб буго исламалдалъун машгъуллъи, ай гӀелму гьечӀел гӀадамал. Сунцеракъа Нурул Исламалда хъван бачӀараб кинниги имам Сексоти абун гӀадамасан кин гъаз ислам биххизабулеб букӀараб ва кин гъаз Къуръан-хӀадис лъазабулеб букӀараб исламалъе заралалъе ва гьединго питнаялъе. Гъалъул мурад гьечӀеблъиги гъазул халкъ исламалде ахӀи, загьиралда бугониги, хӀакъикъаталда гьел гӀадамал исламалде рачӀи. Ва ункъабилеб кколеб буго батӀа-батӀиял философиял пикраби бусурбабазда гьоркьоре журазари. Нилъеда киназдаго лъалеб жо буго Дагъистаналъул цо-цо гӀадамас, ай гӀемерисез, 73 соналъ жиндир щибго основа гьечӀеб марксизм-энгелизм абурал афкарал чӀами ва ахиралда гьезда гьеб лъайги щибго пайда гьечӀеб жолъун. Ва гьединго щуабилебги кколеб буго идеологическая борьба абун, ай пикрияб рагъ исламалде данде абулеб. Мисалалъе босани, гӀадамазда ккезабулеб буго аварагас 12 чӀужуячи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьев шагьванияв чи вукӀи абураб пикру. Загьириял, жиндир диналъул бичӀчӀи гьечӀел бусурбабаздаги гъадинанго гъаб бичӀчӀулеб буго ва гъалъ гъалачулеб буго жодор хъатикь бугеб жавгьар, жодоца хӀатӀида гъоркьилъун мерхьиялъ. Гьебги нилъеца жиндир бакӀалда бицин. Ва фукъдану гӀакъидати вала лил ислам, ай исламалъул гӀагарлъиги бин ун нацияби гьари. Мисалалъе босани, гӀарабазул хӀукуматалде щвараб заманиялъ ал-умматул гӀарабияту вахӀида абун хъван батула киса-кибего, амма дазда кӀочон гьечӀо исламалъ гурого ал-умматул гӀарабият гьабичӀеблъи, ал-умматул исламияталъ гурого жал данде гьаруларелъиги. Гьелъ Дагъистаналъул халкъалдаги лъазе кколеб жо буго, магӀарулалин абун, даргиналин абун, чачаналин абун, букьаралин абун, нациялъ чи данде гьаруларелъи, цохӀо Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун гуро. Гьелъ тӀоцебесеб гьеб кколила, гьеб ал-истибдаду сияси абун, деспотизм жакъасеб мацӀалда абулеб киниги, гьеб бугила фасаду ажгьизатил хӀукм, ай хӀукмуялъул аппарат гьеб хвей бугила. Ай хӀакъикъаталда букӀизе кколеб къуват гъалъ гьабунгутӀи. Гьелъ аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, Аллагьасила Къуръан-хӀадисалалъун гьабулеб жо гӀадилав хӀакимасдалъунги гьабулин абун. Имам Гъазалияс ИхӀяалда жаниб хъвалеб буго, къуддиса сирругьу радияллагьу гӀангьуяс, исламалъул гьединго букьараб обществоялъул гӀаммаб куцалъ босани, гьелъул гӀуцӀи букӀулила, ай хӀакимчиги гӀалимчиги кӀиявго рекъон гьес хӀалтӀи гьабураб заманиялъ, жиндир хӀукмуялдаса авги чӀухӀичӀого, жиндир гӀелмуялдаса авги чӀухӀичӀого, берцинаб куцалъ кӀиялго рекъон иш гьабунани, гьеб гьуку цебе инчӀого хутӀуларин абун. Мисал, рукъовги русги чӀанани, жив рус вугин абун, жиндирго руслъи хӀалтӀизабизе чӀухӀун, чӀужуги чӀанани, дун чӀужу йигин абун, гьеб хъизан гӀуцӀуларев киниги, гьел чара гьечӀила кӀиябго плюс-минус данделъун, жодоца хӀакъикъияб маслахӀатги цӀунун ва гьединго ракӀунтиги шагьб-рагӀияталда букӀунеб хӀалтӀизабичӀого. Гьелдаса хадуб хъвадулеб буго цинги إغفال مبدأ الشورى, гӀакълу дандбай билиялъги рачанила гьеб жоялде абун. ГӀакълу дандбай кин? Аварагас жинцаго абураб хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «إذا رأيت شحا مطاعا», дудайила кутакаласан гӀадамазул къарумлъиги бихьараб заманиялъ, «وهوى متبعا», гӀадамазулила гьаваялда нахъги рилълъун рилълъи бихьараб заманиялъ, ай, гӀадамал гьекъечӀунаниги жал мехтараллъун, «ودنيا مؤثرة», ай, гӀадамаз сундасаго дуниял тӀаса бищиги бихьараб заманиялъ, «وإعجاب كل ذي رأي برأيه», жив-жив чиясда жинди-жиндир гӀакълуги берцин бихьи бихьараб заманиялъ, гӀакълияб, берцинаб, динияб весабаздаги рачӀун жодоца гъаб цӀачӀого, жодор агьваазда рекъон гурого, «فعليك بخاصة نفسك», дуцайила дурго хасаб нафсалда тӀад чӀей гьабейила дуца, «ودع أمر العامة», гӀамма пишаги дуца тейилан. Гьездасан кколан МухӀаммад Ясубияс, къуддиса сирругьу, абурал рагӀабиги: замана чарлъидал, чи пасалъидал, чара хварав мискин халваталъув чӀа, чуруклъи цӀикӀкӀидал, бацӀцӀалъи хвайдал, мацӀги ракӀги цӀунун вехьлъуда вукӀа, ахӀмакъав къавмалда ургъел бикьани, унтила дур керен, бухӀила хӀухьел, дурго бетӀер цӀунун мунго вугони, тӀаде щвараб балагь Бичасул къадарилан. Ва гьелдаса хадуб хъвадулеб буго, تسلط الفرد, гьагъаб заманиялъ гъал бусурбабазда тӀад рукӀарал бутӀрузул, жодор кьейила Аллагьасукьа хӀинкъиги цогидаб жо билараб заманиялъ байбихьанила гъаз вахӀшияб куцалъ диктат хӀалтӀизабизе. Гьеб диктат хӀалтӀизабураб заманиялъ дов мазлумасул гьари Аллагьасдаги бахун, Аллагьас гъазул хъатикь букӀараб гьайбатги цогидаб жоги нахъе босанин, нилъеца гьеб бицизе буго. Гьеб баянаб куцалъ хъвадулеб буго ТӀабакъаталда жаниб ШугӀайбу Багинияс, Шамил имамасулги, къуддиса сирругьу, Жамалудин Гъумукъиясулги кӀиясулго бахӀсалъул бакӀалда жаниб. Хадуги хъвадулеб буго, гъазул хъатикь бугеб, цинги гъал бутӀрузул хъатикь бугеб буцӀцӀигийила, общественный гӀаммаб жоялъе хӀалтӀи гъалъул хванила, гъай байбихьанила, хасал жудерго целезда хӀалтӀизабизе, рагӀиятги бакъизабизе байбихьанила, гъабги кканила сабаб Аллагьас гъал бусурбабазда тӀад ругел бутӀрузул гьайбат нахъеги босун, исламалъул гуч-шавкат бекиялъе сабаблъун. Гъаласа хадуб щибила лъугьараб? Гъаласа хадуб гъадинан загӀиплъун, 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 ислам кканила ахиралда машгиталда жаниб гурони жиб гьабулареб жолъ. Мисалалъе босани, вакъарав чи кафеялда улев киниги чӀайин цо ункъо ракагӀат базе яги кӀиго ракагӀат базе машгиталде инин, доба гурони гьабулареблъун кканила гӀадамазда аскӀоб гӀибадат, жакъасеб къоялъ гьеб гьелде сорун бугеб киниги. Гьелъ нилъ рилълъина гьаб темаялде. Аварагас абураб хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «الخلافة», хилафайила, «ثلاثون عاما», 30 соналъ букӀизе бугила, 30 соналъ. Гьеб букӀараб буго 11-абилеб гьижриялдаса 20-абилеб гьижриялде щвезегӀан миладияб, 732-абилелдасан 761-абилеб миладиялде щвезегӀан. Гьеб абуна аварагас: «الخلافة ثلاثون عاما», 30 соналъ букӀизе бугила, «وبعده يكون ملكا عزازا», тӀутӀулеб мулклъун букӀизе бугила гьебилан. Амма Аллагьас жиб-жиб заман хъвал гьабун, жинца дин цӀунилеб бугин абун рагӀи кьей Аллагьасул букӀиналдалъун гьоркьор-гьоркьор рахъизаруна бергьа-бергьарал гӀадамал, Аллагьас жиб-жиб нус-нусил авалалда гьеб дин жодоца цӀуниялъул мурадалда. Гьездасан ккола ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу, жиндир заманиялъ, ва гьездасан ккола киналго рехсечӀони МухӀаммад ФатихӀ, ва гьездасан ккола цоги-цогидал гӀусманиюназул давлаталда рукӀарал берал гӀалимзаби. Гьелдаса хадуб аварагас хъвадулеб буго гьадинаб хӀадис, имаму Бухарияс жиб рехсулев вугеб, имам АхӀмадица жиб рехсулев вугеб: «يوشك الأمم أن تداعى عليكم», ахир заманиялъ умматал нужеда тӀаде гьесизе ругила, ай гӀагарлъизе ругила гьесизе. «كما تداعى الأكلة إلى قصعتها», дал гӀурцӀун, кванан гӀурцӀуларел гӀадамал дал гъадирида тӀаде гьесулел киниг. Цоги хӀадисалда аварагас хъвадулеб буго: «ستتكالب عليكم الأمم كما يتكالب الكلاب على القصعة», гъадирида тӀаде гьваби киниги цогидал умматал нужеда тӀаде русизе ругин абун. Цинги цӀехолеб буго равияс, гъаб бицулев сахӀабияс: «ومن قلة نحن يومئذ», гьеб къоялъ ниж дагьалищила рукӀизе ругел, Расулуллагь, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? قال, абуна: «لا، بل أنتم يومئذ كثير», гӀемерал рукӀизе ругила нуж гьеб къоялъ, «ولكنكم», киниги нужила, «غثاء», иххил лъин гӀадинасел чи рукӀизе ругила, «كغثاء السيل», гьеб иххил лъин гӀадинасеб, ولا ينزعن الله من صدوركم المهابة منكم. Аллагьасила даб нужеда хӀинкъи букӀараб тушбабазул даб дазул рекӀелъа бахъизе бугила, وليقذفن في قلوبكم الوهن, нужер рекӀелъейила Аллагьас инжитлъиги хӀакъирлъиги рехизе бугилан. قيل وما الوهن يا رسول الله؟ Цинги сахӀабияс цӀехолеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьеб вагьн щибин абун, гьеб инжитлъи гӀодобегӀанлъи щибин абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, حب الدنيا وكراهية الموت абун. Гьеб бугила дуниял рихиги нужедайила, гьеб мехалъ дуниял бокьиги бугила, нужер хвел рихиги бугин абун. Нилъеда жакъасеб къоялъ бихьулеб буго, кинабниги исламалде тӀаде бачӀунеб питнаги балагьги гьеб дуниял бокьиялдалъун букӀи ва бищунго гьеб дуниялалъул кӀудияб гьеб доллар абураб жо, гьел бусурбабийилан цӀар бугел гӀадамаз лъутизе ккананиги, къандалъаби цӀуцӀун тӀоцебе цадахъ баччулеб гьеб букӀи. Гьелдаса хадуб, имаму Бухарияс хъвадулеб буго 989-абилеб хӀадисалда жаниб. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، قال صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة, къиямасеб къо чӀоларила, حتى يقبض العلم, гӀелму Аллагьас зодобе босизе бугила. ГӀелму зодобе босун, الإمام السكسوتي абулел гӀадамал гъадинасеб къавм лъугьине бугила исламалда гьоркьоб ислам гӀодобегӀан гьабизе. Гьеб заманиялъ унгого ислам цӀунарал ва исламалдаса гьел тӀутӀал нахъе чӀвадулел гӀадамаздегийила жигьадалде инчӀониги жигьадалъул гӀадинасеб букӀизе бугила гьезие кирин абун. Жакъасеб къоялъ бугеб унти буго ислам гӀадамазда бичӀчӀунгутӀи. Ислам, хӀакъикъияб куцалъ ислам гӀадамазда бичӀчӀуланани, жакъасеб къоялъ Аллагьасул рахъаласан ругел балагьал халкъалда гьоркьор рукӀинароан, хӀатта жододаго гьоркьобги берцинлъиги гьуинлъиги букӀилан. Жакъасеб къоялъ исламалъул хӀукуматал абун ругел бакӀазда ругел питнабазул аслу ккола Саудиялъул Нажд абулеб бакӀ, аварагас жиндир заманиялъ хӀадисалда жиб рехсон бугеб, баян гьабунги бугеб. Амма кинабго бакӀалда жаниб гьез буго гьабулеб жодор мекъиял афкараздалъунги, жодор мекъиял пикрабаздалъунги. Нилъ рилълъина нилъер темаялда. Къиссатул Хандакъ, тӀад вугев исламалъул бетӀер, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир заманиялъ, авараг Хандакъ бухъулеб заманиялъ, 10 къоялда жаниб 5 километриялъ халалъи бугеб окоп, чу жинда тӀасан кӀанцӀуларев. Жабирица рокъоре ахӀарал заманиялъ, радияллагьу гӀангьу, лъабго-ункъо чи, аварагас киналго рачанила цадахъ рокъоре, цохӀо живгоги, дагьал чиги инчӀила кваназейин абун. Кванадулеб мехалъгийила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, живго тӀоцеве кваначӀила, кинабниги Мадинаялъул агьлуялде жиндир хирияб квералъ гьеб кунеб жоги бахъун, бищун ахиралда жив квананилан буго, гьеб хӀадис гьединго сияралъул тӀухьдузда бицулеб киниги. Ва гьелдаса хадуб, философиялъ жакъасеб къоялъ чӀезабулеб жо буго, философиялъ, гӀелму инсанасул, гӀелму нафсалъ инсанасул тӀабигӀатила хисизе кӀоларин абун, авижухъе чийин абухъе, амма исламалъ инсан хисизавула. Мисалалъе босани, ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, тӀоцеве исламалде вачӀизегӀан кинав чи вукӀарав? Жиндилъ къасват, хъачӀлъиги бугев, жиндилъ сухӀлъиги бугев, амма исламалде вачӀараб мехалъ Аллагьас гъав гьабуна бусурбабазда тӀад вугев халифалъун, жив дай рус хварай чӀужугӀадамалъухъе къасдедал къандалъу баччулеб букӀараб сордоялъе бицулеб киниги гьесул тӀабигӀат. Ва гьелдаса хадуб, ГӀумар асхӀаб исламалъул бичӀчӀи бугев вукӀиялъ, ГӀумар асхӀаб гӀоданила Йеменалдаса боцӀи бачӀараб заманиялъ, лъикӀаб букӀун кьураб гурин жиндие гьаб боцӀи бугеб, лъикӀаб букӀун кьулеб букӀараванани, жиндаса лъикӀав Абу-Бакар асхӀабги вукӀанин, радияллагьу гӀангьу, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагги вукӀанин, Аллагьас хӀалбихьиялъе кьураб бугин абун гӀоданила, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀаб. Ва гьелдаса хадуб, ГӀумар асхӀабасул сулукалъул бицанани, ракъи бараб заманиялъ, тӀад рещтӀичӀого гьесул заманиялъ, рагӀияталъе жинца гьанги тун, зайт ккун, ШагӀранияс хъвадулев вуго тӀабакъаталда жаниб гьесул гьанал кьер хисун букӀанин абун. Гъадинаб исламалъул тӀад ругел умарал, хӀакимзаби Аллагьасукьа хӀинкъарал рукӀараб заманиялъ рес гьечӀо Аллагьас гъазда гъоркь ругел гъаздасаги хӀинкъизаричӀого. Мисалалъе босани, ГӀусманивназул заманиялъ вукӀарав чи вуго кӀиабилев ГӀусманивназул халифа ГӀусман Орто абун чи. «Пикру ва къалб» абулеб тӀехьалда жаниб хъвалеб буго, гьев чийила гӀажамиязул цо росабалъ вукӀараб заманиялъ халифа къасе сордо базе гьесда рукъ бихьизабунила, гостиный абун жакъасеб къоялъ, ай гьоболасе къачӀараб рукъ. Ва жаниве щвараб заманиялъ асда къадала бараб Къуръан бихьанила, гӀажамиязул гӀадат гьев вугев киниг. Сордо анила, исламалъул халифа ГӀусманил Гьеб Къуръаналда цевеги гӀодукӀун, радияллагьу гӀангьу, сурдуанила гьесул макьу жинде бачӀичӀого. Гьадаб катӀикӀала гӀункӀ бачӀиялъул балагьараб кету киниги, гьадаб Къуръаналда цеве чӀун сурдуанила гьесул, гьев Аллагьасул калам жанив вугев рокъов бухги бехе биччан кьижиларина. Гьадинаб исламалъул бутӀрул ругел заманиялъ Аллагьас гъазе кинабниги рагӀият мутӀигӀ гьабуна, щайин абунани, хӀатта хӀайваналгицин, гьагъазагицин лъала жудее лъикӀлъи гьабурав чи. Гьел ХӀасан устарас хъвазулеб буго Булъихъ вукӀарав начальник округасухъе, ХӀасан устарас къуддиса сирругьу бусараб гьеб калам жиндирго калам гуро буго, гьеб буго Сайфулла къадияс жиндихъе хъвараб каламалдасан бусараб калам. Гьес хъвалеб буго гьеб бакӀалда жаниб. РагӀияталда тӀад вугев чи вукӀине кколила, дир вас, хӀанчӀи хьихьулев чиясул мисал, жив-жив хӀанчӀие жинда рекъа-рекъараб кӀаркьун, гьедин гьечӀонанила, гъал гӀадамал нилъеда мутӀигӀ гьарун бажаруларилан. Ва гьев ГӀусман арту гьадин вугев заманиялъ Аллагьас гӀусманиназул давла гуч щулабун букӀана. Гьединго МухӀаммад ФатихӀ вугев заманиялъги, Къустантиниялъ абун, кутакалдасан кӀудияб крепость гьеб буго, ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизил заманиялъ бахъизе кквечӀев, радияллагьу гӀангьу, ва гьединго МугӀавиятил заманиялъ бахъизе кквечӀев, радияллагьу гӀангьу, гьеб бахъана МухӀаммад ФатихӀил заманиялъ. МухӀаммад ФатихӀ гьев вукӀана кутакалдасан вацӀцӀадав инсан. Гьес гьеб метер бахъизе бугеб къуялъ гьесул хъулухъчияс бицунеб буго, мугӀрул тӀогьувила жинда ватанила, Аллагьасе сурдуйнагӀан суждаги гьабун гӀодилевин абун. Гьелъила радалисала рогьалил гӀужалъ гьабунила гъас гъубеаде гьужум, гъаб гьужум гьабизе бугеб сагӀатги минутги гъасда гъасул тӀарикъаталъул устарас бицунги букӀанил. Гьагъаб заманиялъ лъугьанила МухӀаммад ФатихӀ тӀоцеве Къустантиниялъ абулеб крепосталда жаниве, жеги лъидаго бахъизе кӀун жиб букӀинчӀеб. Жакъасеб къуялъ ругел инженеразда абунани, гьагъас гьагъаб крепосталда аскӀоб бараб цоги крепость кигӀан заманиялда жанибин базе кӀолеб бищун дагьаб заманиялъин абун, гьез абула, 6 моцӀалдаса 6-лидаса цебе кӀоларилан, амма гьес гьеб бана 3 моцӀгӀан заманиялда жаниб, гьебги Аллагьас гьесие кьуна гьунаралдасан ккол. Гьелъ нилъеца гьал кинаниги къисаби цӀализе рекъоларо, дов къасе сурдуйнагӀан «Алфу лайла ва лайла» абун, «Тысяча и одна ночь» абун маргьаби цӀалулел киниг. Гьелъ инсанас гьал къисабиги цӀалун, жив-жив чияс жинди-жиндие гӀибрат бусизе ккола. ЦохӀо тӀад вугев хӀакимасда хурхараб гьечӀо нилъ кинаниги хӀакимзаби руго. Мисалалъе босани, рокъов эменлъун гьечӀев нилъеда гьоркьов 100-ялдаса 80, 90 гурун гьечӀо, гьев ккола рокъов вугев хӀаким. Гьев кигӀан Аллагьасукьа хӀинкъанагӀан, Аллагьас гъасдасан рагӀиятги хӀинкъизабизабу, гъасда гъоркь ругел чӀужуги лъималги. Гьединго чӀужурусдаса хӀинкъанагӀан, Аллагьас гъалдаса лъималги мутӀигӀ гьаризе руго гъалъе, гъалдаса хӀинкъизеги гьаризе руго. Гьелъ хӀинкъи, гъав чи Аллагьасукьа кигӀан хӀинкъарав вугонаниги, гьагъадагӀан къадаралъул Аллагьас гъасдасаги хӀинкъизаруй. Дов цо имам Раббанияс мактубаталда жаниб хъвалеб буго, цо загьириял гӀалимзабийила гъалбацӀ бачӀунеб бихьараб заманиялъ лъутанила. ТӀаде вачӀанила бергьарав жиндир магӀнавияб тарбиялда вугев тӀарикъаталъул устар, ас аскӀобеги нахъе айин абунила гъала, нахъе анила гъаб. Гъас абунила, нуца загьир берцин абунин, Аллагьас нуж загьиралдаса хӀинкъизарунин, жодоца батӀин берцин абунин, Аллагьас кинабго жо жодоса хӀинкъизабунин абун. Гьел инсан, аварагас абураб киниги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, инсан Аллагьасукьа хӀинкъараб заманиялъ Аллагьас гъасдасаги кинабго жо хӀинкъизабуй. Амма инсан Аллагьасдаса хӀинкъизавичӀеб заманиялъ Аллагьас гъав кинабниги жоялдаса хӀинкъизавулин абун. Гьеб загьирлъана имам Нававиясул заманиялъ, Бейбарс абун, ханас авахӀана, шаргӀияб гуреб фатва кьейин женейин абун. Ахиралда лъугьана гъав Нававиясда тӀаде ахӀдезе, радияллагьу гӀангьу. Нававияс абуна гъасда, мун гьедин гурони чӀечӀунила жинца, гьеб кӀиябго аздагьу биччани дуда тӀадейин абун. Гъасда цебе букӀараб кӀиябго цӀуку Аллагьас аздагьудеги сверизабун гьисанила гъасда тӀаде. Гьагъаб заманиялъ гъав хан нахъе къанила, тӀокӀалъ Нававиясдехун рагӀи аби жинцаги танин абун. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб аят, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Лакъад кана фи къисасигьим гӀибратун ли улил албаб», гьел церехун арал аварагзабазул жинцайила къиса бициялъулъ букӀанила гӀибрат, хал гьабиги, гьединго цӀодор лъелдасан бусиги ва гьединго гӀакълу цӀикӀкӀиги, гӀакълуялъул бетӀергьабазе абун. Гьелъ инсанасда рекъоларо жинда рагӀулебги ва гьединго жинда бихьулебги, жиндилъ гӀибрат бугеб, хӀикмат бугеб жо, жиндица жиндир напсалда къияс гьабичӀого, буцичӀого, гъалдасан цо маргьаби цӀалулев чиясул мисалалда ине. Гьелъ жиндир лъикӀаб тӀабигӀат батани гъас Аллагьасе шукруги гьабила, Квешаб тӀабигӀат батани, Аллагьасда гьаризе гьарила тавфикъ кьен жиндие гьеб тезейин абун тавбуги гьабила. Гьедин вукӀизе ккола бусурманчи берцинаб нухалдаги, берцинаб сулукалдаги Аллагьас жиндир гьайбат тӀадегӀан гьабизе букӀанан. Хьул Аллагьасде буха нилъеца бицараб нилъеда бичӀчӀилин, нилъеда цере рукӀараздехун нилъеца релълъенлъи гьабизе хӀаракатги бахъилин, битӀараб берцинаб куцалъ ислам бичӀчӀиялдалъун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.